and welcome back to Lingoni. In these videos, I'll teach you French sayings, expressions, and vocabulary that French natives use in everyday life and that are often difficult for French learners to understand when hearing them in the streets. So listen carefully and don't forget to take some notes. Aujourd'hui, nous allons parler de comment souligner quelque chose afin d'insister sur ce que l'on veut dire. Today, we're going to talk about how to emphasize something. Quels mots les Français utilisent dans le langage de tous les jours qui font que les paroles sont accentuées, voire exagérées? Which words the French use in everyday language to underline something or even to exaggerate? Dans cette vidéo, on va se limiter à toutes les expressions positives. In this video, we will only talk about positive expressions. Dans une prochaine vidéo, je ferai la même chose pour tout ce qui est plutôt négatif. I will teach you everything that is more negative in another video. C'est parti! Trop. Trop est très souvent utilisé pour amplifier. Et dans ce cas, c'est plutôt très positif, contrairement à ce que l'on pourrait penser. Trop is used very often to emphasize something. And in this case, it's very positive, contrary to what you may think. Mais attention, c'est du langage familier et cela ne s'écrira pas. But careful, that's informal language. You should not write that. C'est trop bien. It's so good. C'est trop bien. Ta robe, elle est trop belle. Your dress is so beautiful. Ta robe, elle est trop belle. Trop cool. So cool. Trop cool. J'ai trop faim. I'm so hungry. J'ai trop faim. Tu as trop de la chance. Bon, ça c'est un peu plus familier. That's a little bit more familiar. You are so lucky. Tu as trop de la chance. Que tu es belle. How beautiful you are. Que tu es belle. Que c'est mignon. How sweet. Que c'est mignon. Quelle belle journée. What a beautiful day. Quelle belle journée. Quelle beauté. What a beauty. Quelle beauté. Que c'est gentil. How nice it is. Que c'est gentil. Pas mal. Pas mal. That means not bad or pretty good. Pas mal. Ils ont des choses pas mal. They have pretty nice things. Ils ont des choses pas mal. Et là, en changeant la structure de la phrase, by changing the structure of the sentence, on peut dire « Ils ont pas mal de choses. They have quite a few things. Ils ont pas mal de choses. » Les deux ont une signification différente. La première accentue la qualité, des choses pas mal, et la deuxième accentue la quantité, pas mal de choses. Donc c'est différent selon la structure de la phrase. So depending of the structure of the sentence here, both have different meanings. The first one, des choses pas mal, underlines the quality, and the second one, pas mal de choses, underlines the quantity. Il y a pas mal de gens qui disent que there are quite a few people saying that. Il y a pas mal de gens qui disent que tellement. C'est tellement beau. So beautiful. C'est tellement beau. Elle a tellement de chance. So lucky. Elle a tellement de chance. Il y a tellement de choses à voir. There are so many things to see.
Il y a tellement de choses à voir. Vraiment. Le mot vraiment a un côté davantage sincère encore. Vraiment has an even more sincere meaning. C'est vraiment une bonne idée. It's a really good idea. C'est vraiment une bonne idée. Il a vraiment bon caractère. He is really good-natured. Il a vraiment bon caractère. Nous avons vraiment pu profiter. We really enjoyed it. Nous avons vraiment pu profiter. C'est vraiment pas cher. It's really not expensive. C'est vraiment pas cher. C'est vraiment bon. It's really good. C'est vraiment bon. Elles sont vraiment trop mignonnes, ces filles. Là, c'est un mix entre vraiment et trop. Her daughters are really sweet. Elles sont vraiment trop mignonnes, ces filles. Hyper. Ce bar est hyper branché. This bar is seriously stylish. Ce bar est hyper branché. Ça te va hyper bien. It suits you really well. Ça te va hyper bien. C'est hyper bon. It tastes so good. C'est hyper bon. Elle est hyper connectée. She is seriously connected. Elle est hyper connectée. Je suis hyper fan de cette musique. I seriously love this music. Je suis hyper fan de cette musique. C'est hyper pratique. It's really useful. Ça, on le dit très souvent. This is used very often. C'est hyper pratique. Super. C'est super. C'est super bon. It's super good. It tastes super good. C'est super bon. C'est une super idée. It's a great idea. C'est une super idée. Elle est super grande, ta salle de bain. Your bathroom is so huge. Elle est super grande, ta salle de bain. Il marche super bien, ton lisseur. Your hair straightener works very well. Il marche super bien, ton lisseur. Ultra. Un peu moins courant, mais ça existe. A little less common, but it exists. Ultra. Ce bar est ultra branché. This bar is ultra stylish. Ce bar est ultra branché. Leur maison est ultra moderne. Their house is ultra modern. Leur maison est ultra moderne. Son look est ultra tendance. Her look is ultra trendy. Son look est ultra tendance. Grave. Ça, c'est un mot très familier. Ce sont surtout les jeunes qui utilisent ce mot. This is very informal. Some young people use this word. Grave. Elle a grave changé. She changed a lot. Elle a grave changé. Les prix ont grave augmenté. The prices have increased a lot. Les prix ont grave augmenté. C'est vraiment un langage des jeunes. It's really a young people language. Quand on approuve quelque chose avec grand enthousiasme, when you approve something with great enthusiasm, each following expression can be translated by yes, of course. Oui, bien sûr. Ou oui, carrément. Grave. Ou c'est clair. Mais de ouf. Ça aussi, c'est un langage de jeunes. This is also a young people language. Mais de ouf.
ou en général, quand on adore quelque chose ou quand on trouve quelque chose génial, pour marquer l'admiration, tout peut être traduit par great en anglais. All of the following expressions can be translated as great in English. C'est génial. Waouh. Waouh. Mon Dieu. Oula. C'est chouette. Canon. C'est canon. C'est un truc de fou. Ou c'est un truc de ouf, le langage verlan. C'est vachement bien. C'est un truc de malade. Ou c'est un truc de dingue. C'est la folie ici. C'est archi bon. C'est une tuerie. Ou c'est une dinguerie. Ma mamie disait, my grandma said, c'est chic. Ou mort de rire. Excellent. C'est énorme. C'est top. Trop cool. Ça, on le dit vraiment souvent. This is used very often. Trop cool. Tu t'es gavé. Ça déchire. Elle déchire ta robe. Elle est canon. Your dress is amazing. Elle déchire ta robe. Ou elle est canon. Ça tue. Ou ça claque. Ça envoie. Ou ça envoie du lourd. Tu gères. Ou tu gères le steak. You say that when somebody manages something very well. Tu gères. Ça déboîte. Ou ça déglingue. À Bordeaux, on dit aussi c'est gavé bien, gavé. Et enfin, à Marseille, on dit c'est tarpin bien, tarpin. Voilà, on retiendra vraiment le petit mot trop qui sert vraiment à amplifier sa pensée, sa parole, son avis. You can really remember the little word trop, which the French use very often to add emphasis to their opinions. C'est tout pour aujourd'hui. Si jamais vous avez d'autres idées, vous pouvez bien évidemment nous les écrire en commentaire. That's all for today. If you have other ideas, you can of course write them in the comments. Et pour vous entraîner, vous pouvez faire des phrases de vrai français de tous les jours avec les mots que vous avez appris aujourd'hui en commentaire également. Don't forget to go to lingoni.com where you can find over 4,000 interactive exercises and over 200 worksheets. So if you want to practice what you have learned today, go to lingoni.com and work on your reading, writing, listening and even pronunciation skills with our app. Merci beaucoup et à très vite dans une prochaine vidéo.